Greetings to the house at large. Greetings to the EPCSA pod firm. Greetings to EPCSA online. Welcome back to our show. Maswitiva loko ze hi vonana, it means it's a Friday. And Friday ya kona ya ku yingiseleni ka rito ra Xikwembu. Now listen, my name is Rudzani, Reverend Rudzani Slapiane, and I'm the host for this show. And as you see me in mbale tie ya red, it means nje we are celebrating love. Today, namuntlha i ti 13 ta February 2026 and mundzuku kunene will be celebrating love across the world. Now, what better way to celebrate love than ku mi tisela an episode that's talking about love? Ya vulavula hi rhandzu va makwerhu, and I know ku ri un'wana na un'wana wa n'wina you know about love. Each and every one of us knows ku ri munhu u rhandza laha a nga rhandzi laha, Xikwembu xa hi rhandza, Xikwembu a xi hi rhandzi. So today we decided let's bring them this episode that talks about love. Vamakwerhu, before we even talk about love, ni lava ku na tsundzuxa hi rirhandzu ra Xikwembu. And ni lava ku tsundzuxa by singing that song that we love, many of us, the song ra ku ri rirhandzu ra munhu ra hela, ku tsaka ku hatla ku hundza. Rirhandzu ra munhu ra hela, ku tsaka ku hatla ku hundza, wena ntsena Xikwembu xanga wa ndzi rhandza. Rirhandzu ra munhu ra hela, ku tsaka ku hatla ku hundza, wena ntsena Xikwembu xanga Yesu wa ndzi rhandza. It says to us, Yesu wa hi rhandza, even before we even start to think about the love leyi hi lavaka ku vulavula yona ka siku ra namuntlha. Let's remember that God loves us. Xikwembu xa mi rhandza matlhelo hinkwamo ma tikereke ta n'wina. God loves you so much. Makwerhu, I want us to go and open the scripture eka this wonderful Friday from the book of 1 John chapter 4 verse 7. And the topic says, the heading of the scripture says, loving one another. Dear friends, let us continue to love one another, for love comes from God. Anyone who loves is a child of God and knows God. Leri rona rito ra Hosi Xikwembu, Hosi eketa swi hlava ka rona. Let us pray. Father, we thank you for your word. Rito ra wena a ri ra vulavula na hina today and forevermore. Amen. Ni lava ku ka siku ra namuntlha, I just want to go and talk about love. And my topic is continue to love, for love comes from God. Yanani mahlweni mi rhandza hikuva rirhandzu ri huma ka Xikwembu. Continue to love, for love comes from God. And I went on ni ya lava lava the history behind Valentine's, and just ku nyika background, I think we will understand. There was a man by the name of Saint Valentine, and this man was a priest, a Christian priest for that matter. And a ri a hanya ehansi ka the Roman Empire, kumbe the Roman law. Now, there was an emperor by that time, and that emperor a ri na problem. He had this problem. The problem was because he had soldiers, and these soldiers were married. The problem was they were focusing much aka their family matters. A va focus ka vavasati va vona, ka vana va vona. Even then he said in that matter, then they are weak. And he decided kuri ka masocha lamatsongo, ka lava va nga ta nghena vusocheni, there is going to be a clause, ku a no marriage clause, ku ri va nga teki vakulukumba valavo. And comes in this man by the name of Saint Valentine's. This man, he was a priest, a Christian priest, loyi va kombisaka ku ri u officiate micato. He decided to marry this young man in secret. The emperor a kha a nga swi tivi. Because he believed in love. Fast forward, ku mi nyika background yaleyo, this man loko se a hete ku lwa na the emperor said, You are going to be killed." A dlayiwa hi ti 14 ta February. Hence today we are celebrating love. We are saying, above all, vamakwerhu, we should love one another. Above all, you shouldn't let anything xi ta controla kumbe xi ta teka away the love that you have for one another. Now it says "continue", and when I looked at the term "continue" aka dictionary, ri vulavula hi persist, carry on or keep doing something. Persist, carry on or keep doing something without stopping. Now I'm here to remind us, first thing first, continue to love. This is an extension of an action above everything. Hi laha swa ku ri hi fanele hi ya mahlweni hi rhandza and persist. Ku persista i ku tiyisela. Loko hi tirhisa rito rin'wana, we need to persist and keep doing this act of love without stopping. This says to me, vamakwerhu, it is not easy to love. It is not easy to take a decision ku ri I am going to love regardless, but we need to persist in that. Hi fanele hi ya mahlweni hi rhandza. There's no place that has no challenges. There's no one that has no challenges, but we need to persist to love even though ku na challenges. Even though mi hlangana na swiyimo leswi mi hlanganaka na swona, whether in your families, even though mi hlangana na swiyimo, whether in your marriage, you need to persist, continue to love. So I'm here to teach you about continuity. Ku ri a hi yeneni mahlweni, yana mahlweni u rhandza. You see, xilo lexi u yaka mahlweni ka xona i xilo lexi u nga xi sungula already, and many of us mi sunguli swin'wana. And many of us mi sungule mi nga rhumiwanga no rhumiwa. You decided to start on something. U sungula any kind of a relationship, loko se u yi sungulini, se u lava ku tshika xikarhi. No, continue to love. Regardless of the challenges that you have, continue to love. Van'wani va hina, I need you to understand ku ri you need to keep going. Keep going in love without stopping. Listen, those of you who are hearing this word is coming to you. Mi nga vuli ku mfundhisi, I do not want to do it alone. Endla wena and they're going to follow suit. Van'wani va hina, we've started marriages, and when you were standing in front of the pastor kumbe the minister, ku na leswi u nga swi sungula. Continue. Van'wani va n'wina mi sungurile ka timarriage ta n'wina and said, "I promise you this and this." Mi tlhela mi ku yini? There's those famous words that you say, "Till death do us part." For better, for worse. But when worse comes, mi kuma ku ri mi tsandzeka ku persista. You do not, you stop loving. When the worst comes, aka vutomi bya wena, aka marriage wa wena, aka your families, loko ku ta the worst and then you stop loving, continue to love. Listen, the worst will always be there. A nga tirha papa wa muti. Let me tell you this. Va nga tirha papa wa muti kwalano ne? Mi sungula wa kha tirha when he promises you things, a ku tshembisa na xitimela, but along the way the worst yi ta and then u kuma ku heleriwa na hi ntirho. Continue to love. Na swi vona ku mi le ku beni ka mavoko va papa mo ni nghenela n'we a nga hey van'wini vo papa, you need to continue to love even though mhani walowo is no longer the same leswi u nga n'wi kumisa xiswona. A hlangana na the worst, a hlangana na mavabyi, the body doesn't remain, u kuma ku it doesn't remain the same. Continue to love. U kuma ku mhani waloye a nga ha ri yena loyi u nga tshama hansi u ku na n'wi gangisa. Continue to love. Listen, we have so many family members lava who are not continuing because of the worst. Se loko malume a nga ha tirhi ivi hi tshika ku rhandza. Continue to love. Loko kokwani mali ya mudende yi nga ha ngheni, hi va lahla, hi tshika ku rhandza. Continue to love. Now laha ni nga kona hi lawani kha ni ya ku heteni. Love comes from God. Yi ri my topic says, "Continue to love, for love comes from God." And when I read this part kuri love comes from God, I remember that song ya Tatana wa Rirhandzu. It says to me ta Xikwembu i Xikwembu xa rirhandzu and love comes from him. What does this mean? It means God is a fountain. Kumbe mo ni ku he is the fountain. He is the fountain, the author, the parent and the commander of love. The fountain, the author, the parent and the commander of love. Letin'wana a hi ti tshikeni. Let's stick to the fountain. A fountain, what is the fountain? Loko hi languta hi Xilatini, they talk about the word fons, and fons simply means a source or spring. It means God is the source of love. Now hi ya mahlweni hi rhandzana na le tikerekeni, hi ya mahlweni hi rhandzana hinkwako laha hi tshamaka kona, because our God, the one that we say is our parent, our God, the one that we say i Xikwembu xi le henhla ka hina, is the source of love. So for God so loved the world, he loved the world that he gave. Now, in other words, love is obtained from God. If you are struggling with love, go to God. That is my message. If you are struggling to love other people, go to the source of love, loyi ku nga Xikwembu. If you are struggling ku rhandza munhukuloni ku kota loko u ti rhandza, go to God, because he is the author, he is the parent, he is the source, the fountain of love. Loko ku ve hi ku in your marriage you feel ku rirhandzu ai, ku na lava va ku, "Ei, Makosilatswana, hina se hi tshamisiwa hi vana, a rirhandzu ri helini." We do not have, vamakwerhu, we are Christians, we do not have to go hi timhaka ta misava. We are Christians. If rirhandzu ra hela, go to the source of love, loko nga Xikwembu. Loyi loko ma ha hlangana na munhu wa wena na ximomorothwana xa wena, wa ha vona xi sasekile, u xi byela ku na ku rhandza. Loko ku ve hi ku ra hela rirhandzu, people talk about honeymoon phases and all these things. Go back to the source of love, because God is and was the foundation aka marriage wa wena. God is and was the foundation aka family ya wena. Now, ni tata ngopfu marriage because Valentine's, loko hi vulavula hi Xikreste, is more about marriage, because Saint Valentine, remember, a ri ngopfu ka marriage. Hina hi swi cincile, na swi tiva, se swi ta ti swo tala, hambi swi nga ri ka marriage a swi nghenisa, but mina namuntlha ni vulavula hi marriage. Now, number two, this love is a gift that comes from God. When it says it comes from God, it means anything that comes from God is a gift, right? What do you do when you have a gift? When you are given a gift, vamakwerhu, you honor the gift. We need to honor love. Hey, ni lava ku vona ma EPCSA mo saseka lama honoraka rirhandzu. I need to see the EPCSA a pot firm lava ngo we are going to honor love. That means even in a world where today love is no longer popular, in a world where today love is no longer talked in hi tindlela ta kahle, hi hanya ka misava ya secular ngopfu, leya ya ku secularism has taken over. Love is no longer the topic. We are saying we need to honor love as Christians. Hey, on celebrate love, in other words. Mi honor rirhandzu. There's so many of us who are negative about love. And if you are a Christian and you are negative about love, swi tiveni ku ri mfundhisi namuntlha va ri, hey, because it was a gift that was given by God, you need to honor love. Swi helela kwalano. Swi tiveni loko ku ri hi ku you were negative when people are getting married, ku na vanhu van'wani, ya micato leyi ya hi karhata, u jeleza, munhu a jelezela micato. Hi ku hi hangele ku cateni because yena a nga honori micato. Maybe when you start to honor love, when you start to honor, munhu a jelezela tifemeli ku ya va tshama va kha va huma va ya ka ti-holiday, hayi va ti twisisa ngopfu. No, because they honor love, they honor the gift that they were given by God. Ku ri rirhandzu leri nyikiwe hi Xikwembu, hi ya ku ri honoreni, hi ya ku ri celebrateni. So EPCSA, all the churches leti mi hi joinaka, the sons and daughters of God, honor love, celebrate love. Hey, hi lava ku vona vanhu lava celebrate-aka rirhandzu. Hey, this February hi lava ku vona tikereke ti celebrate rirhandzu this February. Number two, when you have a gift that's coming from God, you need to read the care instructions. How do you take care of this gift? Listen, now listen. Love has instructions. Ku na vanhu van'wani va twa nga rirhandzu a ri na ti-instructions. Love has instructions. As much as there's instructions in your workplace, there should be instructions in your marriage. As much as there's instructions in many communities that you are in, there should be instructions nele kwihi, nele kaya ra wena. Listen, read the instructions. Hlaya ti-instructions ta rirhandzu. There's the instructions ta rirhandzu, vamakwerhu. Let's talk about your family. The instructions ta rirhandzu ti ri, when you love each other in a family, you need to forgive one another. Read the instructions and follow them. Because for you to take care of this love, you need to read the instructions. Se hlaya ti-instruction. A hi lava ku vona ti broken families ta ku ri they're talking about generational cases, but vona when you tell them to forgive each other, they're saying, hey, hi nge rivalelani mfundhisi. Read the instruction. The instruction says for you to take care of this love, you need to forgive each other. Rivalelanani. Yes, loko ku ve hi ku a va lava ku endla swin'wana, you do not have to be in one place na vona, mara rhulisa mbilu ya wena u rivalela. I understand. Read the instructions. Listen, in marriages there is instructions. Na swi tiva ku van'wani va ta ku mfundhisi xifundhisani lexi xa ha ku cata xi hi byela yini? Hey, there is instructions in marriages. Ku na if you want to make your wife happy, there is instructions. If you want to make your husband happy, there is instructions. And the instructions ta kona a ti hlangani helo na the third person. It's between the two of you. I am saying, vamakwerhu, for you to take care of the love that you have in marriage, read the instructions and follow the instructions. The instructions ti vula swona ku ri vamakwerhu, it should be Valentine's each and every day between you and your wife. Hey, it should be Valentine's each and every day between you and your fellow families. Hi nga mi byeleteli ku mi rhandzana ne. Hey, listen, it should be valid. The instruction says when she's not happy, ka wa wena marriage. And remember, the instruction is not ta hambana. Ka wa wena marriage swa endleka the instructions yi ku when she's sad, u fanele u xavelela hi mabulomu. Hey, move with the instructions. Mi nga twi hi kha hi mi byeletela ku vavanuna a va xave mabulomu. Go and buy those flowers. You'll see you'll be taking care of that love. Loko ti-instructions ti mi byela ti ku, hey, when you taking care of your woman, u fanele u n'wi endlisa minwala. Mi nga twi hi mi byeletela mi ku mi nga endlisi minwala, va ta mi tekela. He, loko mi nga va endlisi, va ta va endlisa van'wani minwala lava va nge le ku hlayiseni ka minawu ya rirhandzu. A ni ri vo mhani leswiya swa ku ri ya a ni swekeli wanuna mina, hey, a ni mina, hey, o ni xanisa nuna loyi, a ni nge sweki, u fanele na yena a ti swekela. The instruction aka marriage wa n'wina loyi nga kona for love i ku ri nuna u lava ku vuya, loko a vuya a karhele, u n'wi swekela vuswa mpandwa, u ba ximara layani. He, na loko u vuya late nyana, u fika u endla yini? U veka ka microwave. Loko a vuya, u n'wi hlambisanyana na minenge. If that's the instruction ka marriage ya n'wina to preserve this love, it means you have to follow those instructions. Mi ta vona marriage ya n'wina wu ta va kahle. Listen, do not follow the instructions ta ti-marriage tin'wana. Follow the instructions of your own marriages. Vamakwerhu, if intimacy is the instructions of love, then intimacy has to be there in your marriages. We are living in a world where Christianity, marriages of Christianity, ti le ka ti under attack because hi ngetela swilo leswiwani, hi vulavula hi swilo swin'wana leswiwani hinkwaswo, but we do not touch aka intimacy that was given by God ku ri yi va kona ka marriage. Let's follow the instructions. Let's follow the instructions. Mi ta vona marriage wa hina wu ta va kahle. What am I saying, vamakwerhu? I was saying ka siku ra namuntlha, continue to love, forgive one another. Ni le ka ti-marriage a hi la ku tshamisiwa hi vana. Continue to love, for love comes from God. Maintain, vamakwerhu, this love. Maintainani rirhandzu leriwani. Loko ku ve ri lava mali, go and maintain. Loko ku ve ri lava nkarhi, some of us, munhu a ku musi ni ku xavela rhoko, but munhu a nga na nkarhi wa wena. If it's time that you want to give, give time. Continue to love in this month of love, for love comes from God. May God bless your families. May God bless your churches. Mi ya mahlweni mi rhandzana, mi rivalelana. And then more especially your marriages. May God bless your marriages. Mi nga vileli, we are going to have a very long segment about marriages leyi nge le ku teni ku ri Bibele yi hi pfuna aka ti-marriage ta hina. But this was the start ta ku vula swona leswaku ri continue to love, for love comes from God. Let's celebrate love ni ku ya mahlweni. God bless you. Hosi mi katekisa. Now listen, hi lava ku vula swona leswaku ri EPCSA, EPCSA online, EPCSA Pod Fam celebrate the 14th of February. Mi celebrate rirhandzu. Hina van'wani hi nga ri ku na leswi hi twa u nga ri nga celebrate hi swona, do not worry. Each and everyone lomu ngo i rirhandzu ra mina, whether your family members, your uncle, your grandmother, your mother, if that's your love, celebrate love with them. Xikwembu xi mi pfuna, xi mi katekisa. Hi ta hlangana nakambe next week. Hosi a yi vi na n'wina. I want to leave you with this song ya ku ri "Love Changes Everything". Just one verse, "Love Changes Everything". Hi ta kota ku swi tiva ku rirhandzu ri cinca swilo hinkwaswo. And then hi ta tlhela hi hlangana ka next week. Do not forget to subscribe, like, share, mi karhi mi share rito ra Xikwembu. Now listen, vito i Reverend Rudzani Silapiane. Let's go and celebrate love hinkwako laha hi fambaka kona. Love, love changes everything, planning futures, shaping years. Love bursts in and suddenly all our wisdom disappear. Love make fools of everyone. All the rules we made are broken. Yes, love, love changes everything. Live or perish in its flame. Love will never, never let you be the same.